Bagi teman-teman yang belum follow Instagram saya, silakan di follow karena di Instagram saya sering melakukan tanya jawab untuk follower melalui video. Kemudian Instagram juga saya sering bagi ataupun upload foto video tentang kesehatan. Nah, untuk teman-teman yang belum follow, silakan follow karena di Instagram juga saya sering bagi-bagi rezeki untuk teman-teman semua. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel saya. Semoga kita semua selalu dalam keadaan sehat. Amin. Teman-teman, ya mungkin pernah entah beberapa kali ya batuk berdahak. Nah, jadi memang kalau seandainya batuk berdahak itu sangat tidak nyaman sekali ya. Karena selain kita tidak nyaman dengan batuknya, ya kita juga tidak nyaman dengan dahaknya. Nah, jadi teman-teman, kalau seandainya batuk berdahak, apalagi kalau seandainya batuknya kuat, ya sampai bunyi krok seperti itu dan di tempat ramai. Nah, tentu itu juga akan membuat teman-teman kurang nyaman ataupun jadi malu. Nah, akibat batuk berdahak. Nah, tetapi kita saat ini tidak membahas tentang batuknya. Yang kita bahas adalah dahaknya saja. Nah, pada video kali ini kita akan membahas penyebab adanya dahak di tenggorokan padahal sedang tidak batuk. Jadi kita cerita sedikit tentang dahak. Nah, jadi dahak itu ya sebenarnya itu merupakan zat pelicin. Zat pelicin ya bisa di sinus ya maupun di tenggorokan. Nah, zat pelicin ini yaitu bisa sebagai pelumas ya, pelumas yang diproduksi oleh kelenjar lendir ya yang menghasilkan mukus. Nah, tetapi banyak orang yang salah sangka padahal dahak ini bisa saja ada padahal teman-teman sedang dalam kondisi yang sehat walafiat. Nah, jadi normal-normal saja orang yang sehat itu ada dahaknya. Lendir yang dihasilkan oleh tubuh kita ya ini memang berfungsi ya untuk menjaga kelembaban, kemudian juga menjaga saluran napas kita sendiri, kemudian juga menjaga iritasi dan juga melawan infeksi. Nah, tetapi yang jadi masalah ya ketika produksinya itu berlebihan ataupun terlalu banyak sehingga teman-teman mengeluarkan dahak ya, padahal teman-teman sedang tidak batuk ataupun tidak sedang flu. Jadi ada beberapa penyebab teman-teman ada dahaknya padahal teman-teman sedang tidak batuk. Yang pertama adalah sinusitis akut. Nah, jadi sinusitis akut ini lumayan banyak juga ya kita temui. Jadi sinusitis akut ini merupakan peradangan pada rongga sinus dan biasanya rongga sinusnya itu ikut membengkak. Nah, kalau seandainya membengkak ya otomatis itu kan tidak normal. Nah, infeksi yang disebabkan itu bisa berasal dari infeksi bakteri ataupun infeksi jamur. Nah, kemudian orang yang mengalami sinusitis akut biasanya terjadi penumpukan lendir ya di belakang tenggorokan. Nah, ini akan sangat tidak nyaman di tenggorokan. Ya, kemudian juga teman-teman bisa mengalami gangguan tidur, ya bahkan teman-teman nyeri ya di rongga sinusnya. Yang kedua, iritasi akibat polusi. Nah, jadi teman-teman, ketika teman-teman menghirup asap ataupun gas-gas yang beracun ataupun berbahaya, nah ini akan meningkatkan respon tubuh ya untuk mengeluarkan produksi lendir itu jadi banyak. Nah, jadi ini merupakan respon tubuh ya, jadi akhirnya lendirnya jadi banyak. Ya, ini bisa dibilang merupakan pertahanan tubuh. Nah, kemudian teman-teman ya, lendir tadi ya otomatis akan membuat teman-teman merasa dahaknya jadi banyak padahal teman-teman sedang tidak batuk. Kemudian apabila teman-teman mengalami iritasi akibat polusi, ya ini teman-teman akan mengakibatkan pembekakan ataupun meradangnya dan juga bisa iritasi saluran napas teman-teman. Yang ketiga, infeksi. Nah, jadi teman-teman ketika teman-teman mengalami infeksi ya, nah ini tubuh akan berupaya meningkatkan produksi lendir. Nah, jadi ini merupakan pertahanan tubuh untuk melawan infeksi tersebut. Ya, jadi intinya tubuh akan berusaha mengeluarkan infeksi tadi.
ya tubuh akan berusaha melawan infeksi tadi. Nah, jadi bentuk pertahanan. Nah, teman-teman ya bisa jadi produksi dahaknya itu banyak. Nah, walaupun teman-teman sedang tidak batuk, ya jadi dahak itu di tenggorokan ya terasa banyak, padahal teman-teman sedang tidak batuk. Yang keempat, reaksi alergi. Nah, ketika teman-teman memang memiliki alergi, misalkan terhadap susu, ataupun telur, ataupun produk lain, ya ketika teman-teman mengkonsumsi makanan tersebut, ya teman-teman bisa timbul alerginya. Akhirnya terjadi keluarnya lendir yang berlebihan, ya pembengkakan saluran nafas, ya walaupun teman-teman tidak batuk. Nah, jadi ya akibat reaksi alergi tersebut, itulah kenapa produksi lendir jadi banyak, jadi berlebihan. Reaksi alergi terhadap makanan tadi ya bisa membuat ya hidung itu berair, ya kemudian penumpukan lendir tadi ya kemudian turun ke tenggorokan. Nah, jadi memang akibat alergi bisa ya adanya penumpukan lendir di tenggorokan. Nah, kemudian otomatis ini akan mempengaruhi teman-teman ketika bernapas, ya jadi agak terganggu. Yang kelima, kehamilan. Nah, jadi teman-teman ya saat hamil itu memang perubahan hormonal itu pada wanita itu sangat berpengaruh ya. Nah, yang paling umum adalah misalkan ya mual muntah di pagi hari, kemudian juga merasa kurang nyaman ya karena perubahan bentuk fisik dan juga memang adaptasi dari adanya calon bayi. Nah, kemudian juga bisa mengakibatkan ya saluran nafas ya baik tenggorokan itu akhirnya jadi kering. Ya, kemudian jadi bisa gampang iritasi dan timbul radang. Nah, ketika itu terjadi ya produksi lendir akan banyak ya berlebih. Nah, itulah kenapa ketika teman-teman hamil itu mengalami ya adanya dahak tetapi tidak batuk. Nah, ini bisa terjadi tetapi tidak semua orang hamil mengalami. Jadi jangan salah sangka, saya tidak mengalaminya dok. Ya bagus ya, karena ada juga orang hamil yang mengalami hal ini. Yang keenam, masalah fisiologis. Nah, misalkan teman-teman ya ketika teman-teman ada gangguan di tenggorokan, ya misalkan teman-teman ada gangguan menelan ya. Nah, ketika gangguan menelan, ya itu kan lendir harusnya bisa ditelan. Nah, tetapi ketika teman-teman mengalami gangguan, ya lendir akhirnya tidak bisa ditelan sepenuhnya, ada sisa, ya bisa akhirnya menumpuk. Nah, menumpuk teman-teman ya serasa ada tumpukan lendir situ dan akhirnya teman-teman ya jadi berdahak, ya padahal sedang tidak batuk. Nah, jadi memang masalah-masalah fisiologis tertentu ini bisa mengakibatkan teman-teman ada dahaknya. Ataupun misalkan teman-teman ada kelainan dari saluran nafas ya, jadi aliran lendir itu ikut terganggu, itu bisa saja. Nah, jadi itu teman-teman ya kenapa teman-teman bisa berdahak ataupun ada dahaknya ya ada lendir padahal teman-teman sedang tidak batuk. Nah, jadi itu merupakan penyebab yang paling umum. Nah, mungkin teman-teman ada ingin menambahkan, silakan boleh saja ya supaya saling sharing. Terima kasih yang sudah menonton video ini sampai habis. Jangan lupa like, share, dan komen. Semoga teman-teman yang sedang sakit segera diberikan kesembuhan. Sampai ketemu lagi di video saya selanjutnya. Salam sehat, sampai jumpa.